Ndilapha eKapa ngoku ndithengisa amathumba apha kwaye ayathengwa. Into yandehlukanisa nesikolo mna ngutishala owathi kum mandilebhelitshe isele. Wathi mandilebhelitshe isele. Ndaliqala ngaphi isele? Ndiyazela phi imilenze esele ngesilungu? Intloko yesele ndiyazela phi? Hayi banengena ngalo titshala ngenye imini eze nesigcawu athi masilebhelitshe, ngenye imini eze negqabi athi masilebhelitshe, ngenye imini ndabona apha zininzi into ezizilwanyana zizayo, yonke into izawuza apha kuthi. Ndayiyeka eso sikolo mna. Ndihlela apha eKapa ngoku, ndihlela apha eKapa eKhayelitsha. Ngumzi wam lo Nonzakazi, umzi wam lo Nonzakazi. Ngandiqheli kanjalo, awuthe soze ndakhe, ndifuna ukubonisa kakuhle. Njapho.